nombre, pero el que lo canta es el Negro Lavie, y es una canción que me encanta. Así es. ¿Dónde está mi número 0683? Y síganlo poniendo todo, porque es hermoso, hermoso el tema. Me encanta el folclore. Y él lo canta como los dioses. Yo que vivo escuchando el programa de ustedes de LT8, habla María de Zona Sur. ¿No me podrían dar la temperatura? Porque ninguna radio la da, pero yo siempre como escucho LT8, quisiera saber la temperatura en que estamos viviendo. Bueno. Hola LT8 y todo el equipo, todos los domingos juego con ustedes, muy lindo el programa, les felicito, mi nombre es Claudio, 436, mi señora Emma 160, mi hija Claudia 698, mi primo Guillermo 370, mi primo María Rosa 982. Muchas gracias y felicitaciones. Siga adelante por muchos años más. Muchas gracias. El cantante es el Negro Lavie. Bueno, exactamente. Los llamados están bien rumbeados. Acá lo escuchamos nuevamente a este morocho cantor. Bueno, vamos a escuchar un tema típico de la música del noreste argentino, un chamamé, por dos próceres prácticamente de la música correntina fundamentalmente, ¿no? Que es la que se identifica fundamentalmente con el chamamé. A pesar de que, o no a pesar, Entre Ríos está un poco lindera con eso, pero Entre Ríos tiene más la chamarrita, y Misiones tiene la música, la influencia y fundamentalmente de los países europeos como Checoslovaquia, Yugoslavia, que ya no existen más, que tienen otros nombres, otras denominaciones. Por eso hay tantos rubios en aquella zona. Y también tiene influencia el chamamé en el Chaco, y un poquitito en el límite de Mendoza, en el límite de Santiago del Estero con el Chaco. Estos dos próceres son Isaco Abitbol y Mateo Villalba, haciendo un tema que le pertenece a don Isaco y que se lo dedicó a su hija. Se llama Tita. ¿Cómo está, Miguel? Te perdiste la tangueada, ¿qué va a hacer? ¿Qué pusiste? Puse como dos extraños, Adriana Varela, el polaco y la negra Mercedes Sosa. Ahora saludo como corresponde, Ariel Torres. Estuvimos hablando de Pero bien, pero bien. Estuvimos hablando de usted, pero bien. Bueno, menos mal. Ahí está. Menos mal. Son los únicos, porque... Somos pocos. Pero pasa que me volvió a acostar como a las 3 de la mañana y me desperté. tenía que haber hecho como hizo Ariel. Claro, no hay que acostarse. Se fue Claro. al casino. Así nomás. Pero yo... Claro. Antes de anoche, de anoche me acosté 3 y pico, porque fui ahí al Univisterio.